Halo perlok pia longgum na. Te matakas ni ngadang sangding. Baik kini geding. Ngadang sangding na. Hai, la selam ngam ju iyo ya keban pemi video. Ki bun ki kam. Nama ta ka baya day nama ta ka yung kasam. Nama ta ka kam bun kam kumni kumtai. Serum senang. Te namar kata kadau ba. Iyo ya keban pemi video. Te perlok wik. Wanam sengaudu jengkerman. Wat nom thot nama ta junga. Bat ngadang ya. Bat ngadang ya continue hi ya keban penmi ya ki video ki junga bat kamtam pi ki paj ba hi. Ki babun ni ki paj ba ki ajing kersian nga. Na kapor sakapor bat ngatip bun na pleng jeng piru. Piling pipisa balai mardon. Balai badan im penmi video syu akum kini kipor kam tamle akum kini kipor. Hai. Kata kada jing syak jing keli jing pi. Bat naga i kadau bat laja ayu i. Bat im penmi video syu akum kini kipor. Hai. Ngai ku blay pi iwe pe iwe. Hai. Bat ngaru ngasuk senai pi bat don ru ki niki viewer subscriber jong amo. Ki bra don ta mesim ke ba leng pisa bangam penmi video syu. Kedon kadau ka bangam la ban mi video kam don kadang kadau ka jing perngam bersit ya kam don kadang kadau ka jing penting pesmi inga andre de na kata ka de na kadau personal junga de na kadau simet junga bangam la ban mi video ngongi pi perlok mo ngabun kam namar bangan long bodok mo sibun ki jing te ki jing kum ka daw yung kadau sam de namar kata kadau ba ngamiyo ya ka ban mi video te perlok supaya share ya ke video ke junga ngai ke daw bangam la ban permi video sebab ban share hagi perlok ke jungpi kanang baki wekin skutu mo laja ya i badan bat balik i badan imnam permi video bat ngai ke daw ba imnam permi video sete sebab ban share ya ki perlok ke jungpi te metang ngadang donan ya po ying share jam ngadang sangding kading kadang ne ngadang suwan belana klau na jakatre mah ti ngapu perkat ba ela kumno ru ngan habi man mi video nam taki bivar ba subscriber juga te perlok hoi nani skamat nganai sa penmi ter ki video kidang bun ki idea ke ngap ban kernam tagarib ka ben rew ngipi te sebab ni share hai perlok piling ba ki ni ki yang ba ni tin kerja kan por bam ta te tangam ta perlok mah kublai sibun